тылынан уус-уран айымньытын куҕайар чыпчаалын хобут күн бүгүн аан дойду чулууттан чулуйунньуларын кэккэтигэр киирбитинэн сибээстээн дириҥник чинчийиигэ олоҕуруохтаах. Үгүс түмэн үйэлэртэн силисинэн кэлбит улуу олоҥхобутун муурун сүтэ биллэрбэт дириҥ далайыттан сомсон орто дойдуга бүтүн киһи аймах олоҕун тулхадыйбат тутулун оҥкулун уурарга билиибитин-көрүүбүтүн хаҥатыныахпыт. Ол инниттэн тулалыыр эргэбит чараас тутулун билиэхтээхпит, ону сэргэ төрөөбүт тылбыт сүмэтэ иҥмит олоҥхобутун чинчийэн үөрдүөхтээхпит. Билиҥҥи кэмҥэ төрөөбүт тылбыт күн-түүн мөлтөөн иһэр. Ону туоратар инниттэн төрүт ийэ тылбыт сүмэтэ иҥмит олоҥхобутун үөрэтэн чинчийэн өлбөт-сүппэт аналлыахтаахпыт. Бу сорук хас биирдии саха киһитин иннигэр турар ытык иэс. Ол иэһи хайдах быһыылаахтык толоруохтаахпыт ыйыыта-кэрдиитэ чопчуланыахтаах. Үлэ тоҕоостооҕо актуальнаһа, чинчийин күммүтүн тоҕоостоох дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, олоҥхону үөрэтиигэ бастаан туран олоҥхо тылын иһин дьиҥник билиэхтээхпит. Ол инниттэн кыра-кыралаан бэрт кыра үгүскэлэринэн ытыы-ытытан чинчийдэхпитинэ эрэ олоҥхо оскуолатын барыахха сөп. Чинчийии барыма абыйыга. Николай Михайлович Тарасов бүдүрүйбэт нүһэр бөҕө уонна күн эрили олоҥхолорун толору инньэтэ. Чинчийии предмета бүдүрүйбэт нүһэр бөҕө уонна күн эрили олоҥхолорго өҥө-дьүһүнү бэлиэтиир тыллар кискэлэрин ырытыы. Үлэ сыала. Биир дойдулаахпыт Николай Михайлович Тарасов олоҥхолорун уус-уран тылларын өстөрүн чинчийэр сыллаах өҥө-дьүһүнү бэлиэтиир тыллар кэккэлэрин хомуйан ханнык ньыманнан төһө хойутук туттуллубуттарын быһааран дакаастааһын. Үлэ соруга. Бастатан туран ийэ олоҥхоһут Николай Михайлович Тарасов олоҕун, айар үлэтин сырдатар материалы хомуйан үөрэтии. Олоҥхоһут бүдүрүйбэт нүһэр бөҕө уонна күн эрили олоҥхолорун ырытыы, кинигэтин ааҕыы ис номоҕун билии. Олоҥхолор тиэкиһиттэн өҥө-дьүһүнү бэлиэтиир тыллар кэккэлэрин булан, бэлиэтэнии картотекаҕа түмүү. Өҥө-дьүһүнү бэлиэтиир тыллар эйгэлэринэн наардааһын. Бүдүрүйбэт нүһэр бөҕө уонна күн эрили олоҥхолорго өҥө-дьүһүнү бэлиэтиир тыллар тыллары ойуулуур дьүһүнү искусство материалыгар олоҕуран тэҥнииргэ холонуу. Үлэ суолтата. Олоҥхону үөрэтиигэ хас биирдии тыл ис хоһоонун билэр эрэ буоллахха, олоҥхону толору өйдүөххэ, ылыныахха сөп. Онон бу чинчийэр үлэ олоҥхону сыыйа кырдьыктаан үөрэтиигэ олук уурар суолталаах. Үлэм тутула. Киириитэ сүрүн чааһа. Бастакы түһүмэхтэн мин олоҥхоһут, норуот ырыаһыта, биир дойдулаахпын Николай Михайлович Тарасов олоҕун уонна үлэтин сырдаттым. Иккис түһүмэхпэр атаҕынан оонньуур Айдаар Кулгасаттаах бүдүрүйбэт нүһэр бөҕө олоҥхоҕо өҥү-дьүһүнү бэлиэтиир тыллары бэлиэтээтим. Үһүс түһүмэхпэр бүдүрүйбэт нүһэр бөҕө олоҥхоҕо өҥү-дьүһүнү бэлиэтиир тыллары эйгэлэринэн наардаатым. Төрдүс түһүмэхпэр күн халлаан күлүүһүттэн тутуһан үөскээбит күүстээх-уохтаах күннэрин олоҥхоҕо өҥү-дьүһүнү бэлиэтиир тыллары бэлиэтээтим. Бэһис түһүмэхпэр күн эрили олоҥхоҕо өҥү-дьүһүнү бэлиэтиир тыллары эйгэлэринэн наардаатым. Алтыс түһүмэхпэр бүтүрүйбэт нүһэр баҕа уонна күн эрили олоҥхолорго айылҕа көстүүтүн, эттиктэри, геройдары юлааһыҥҥа туттуллар өҥү-дьүһүнү бэлиэтиир тыллары кэккэлэринэн наардаатым. Түмүк, туһаныллыбыт литература. Үлэбэр синньинэн Ньукулай Тарааһап Бүтүрүйбэт нүһэр бөҕө хомуурунньук кинигэтин уонна Эдуард Карлович Пекарскай тылдьыттарынан туһанным. Бүтүрүйбэт нүһэр бөҕө уонна күн эрилин оҥколорго айылҕа көстүүтүн, эттиктэри, геройдары ойуулааһыҥҥа туттуллар өҥү-дьүһүнү бэлиэтиир тыллар кэккэлэринэн наардаатым. Холобур, халлаан, нүһэр бөҕө олоҥхоҕо, өндөл маҥан халлаан, сиэрэй маҥан халлаан, аҕыраҕас сабыдал маҥан халлаан, добун маҥан халлаан, күн эрили. Өндөл дьулус, өндөл дьулус маҥан халлаан, сиикэй маҥан халлаан, араҕас сабыдал маҥан халлаан, добун маҥан халлаан, өндөл дьулус маҥан халлаан. Былыт, Нүһэр бөҕө, хара былыт, үрүҥ былыт, най хара былыт. Араҥас Күн эрэлигэ най хара былыт, хара былыт, үрүҥ былыт. Бүтүрүйбэт нүһэр бөҕө уонна күн эрэлэ оҥкуларга геройдары юлааһыҥҥа туттуллар өҥү-дьүһүнүн наатаатым. Бухатыыр аата нүһэр бөҕө. Бу тыл бухатыыры күүстээх уохтаах диэн быһаарар. Николай Михайлович Тарасов Бүтүрүйбэт нүһэр бөҕө олоҥхоҕо бухатыыр мэтириэтин өҥүнэн тиэрдибэккэ, үксүн уус-уран түҥнэбиллэрин ойуулаабыт. Ол эрээри мин бу аакка үлтүрүйбэт, бөҕө көрүҥнээх, ньыгыл, хараҥа кытархай өҥнөөх суорба таас хайаны кытары тэҥнии көрөбүн. Оччоҕо нүһэр көрүҥ ордук бэрдилэргэ дылы. Эрилик, выдающийся лучший ловкий, холобур мас эрилик, деревянный идол. Бастатан туран, күн курдук көмүскэл сырдык, сылаас санаалааҕын уһуччу тутан ааттаммыт буолуон сөп. Онон таһынан көстөр дьүһүннүүр күн курдук сырдык, ыраас хааннааҕын күлүмүрдэ сибэрэлээҕин туоһулуурга дылы. Түмүк. Николай Михайлович Тарасов бүдүрүйбэт нүһэр бөҕө уонна күн эрилин олоҥхолорун ыртан чинчийэн баран маннык түмүккэ кэллим. Олоҥхо дойдутун, сирин-уотун. Бары кыттыгаһын уйулааһыҥҥа саха тылыгар өҥү бэлиэтиир маҥан, хара, араҕас, күөх, кугас, кыһыл диэн тыллар ордук хото туттуллубуттар. Ону таһынан эттик, көстүү өҥүнэн ойуулааһын көстөр. Холобур, кыһыл көмүс көнтөстөөх, үрүҥ көмүс сиэллээх, көмүс туораахтаах алтан алаастарыгар. Олоҥхо хоһооннорун олуктарын сэргэ ханыылаһан өҥү бэлиэтиир тыллар туттуллубуттар. Хара көмүс хатырыктаах, сиэрэй солко сирэмнээх эбит. Маны сэргэ нууччаттан киирии сиэрэй диэн өҥ, өҥү көрдөрөр тыл бэлиэтэннэ. Итэҕэли, үгэс буолбут халыыбы кытта сыһыаннаах үрүҥ хара диэн тыллар үгүстүк көстөллөр. Үрүҥ былыт, үрүҥ илгэ, үрүҥ хос, үрүҥ симиилээх, үрүҥ түүлээх сүөһүлэрэ. Хара тыына хараарыыһы диэн хайҕахтаах хара быардары. Өссө сырдык, хараҥа диэн өҥҥө, дьүһүҥҥэ сыһыаннаах тыллар үгүстүк туттуллаллар. Баайы-дуолу, уйгуну-быйаҥы хоһуйууга хара диэн өҥ быһаарыы быһыытынан туттуллар. Хара тыа, хара түүлээх сүөһүлэрэ. Бу икки олоҥхолорго Николай Михайлович Тарасов өҥө ойуулууругар элбэх көмө суолталаах уус-уран тэннибиллэри туттубут. Холобур, атыы анды кынатын арыйа тардан кэбиспит курдук адаа харатыа буоланнар, куба кыыл кутуругун арыйа тардыбыт курдук куудара харатыа буоланнар, кэрэмэс саһыл тылын кэккэлэтэ тутан кэбиспит курдук кэрии харатыалар буоланнар, киир кыргыттар барахсаттар сиэттиһэн бараннар, ханалдьыччы хаамсан киирэн иһэллэрин курдук тонулу маҥан туостаах сиэрэ солко сэбирдэхтээх хатыҥ мас. Бу бэлиэтэммит уус-уран тэҥнэбиллэр киһи хараҕар илэ көрбүтүн түргэнник ойуулууругар көмө суолталаах уус-уран ньыма быһыытынан туттуллубуттара бу этиилэргэ чаҕылхайдык көстөр. Ийэ олоҥхоһут Николай Михайлович Тарасов бухатыыр уобараһын үксүн уус-уран тэҥнэбиллэринэн тиэрдибит. Онон түмүктээн эттэххэ, олоҥхо тылыгар-өһүгэр өҥө-дьүһүнү бэлиэтиир тыллар тулалыыр эйгэбитин чараас анаарыыга күүс-көмө буолан ордук киэҥ ис хоһоонноон байытан биэрэр ураты аналлаахтар эбит. Болҕомтоҕут иһин баҕарабын.